Michel, dans un Michel datant du roi François Ier, dont la rue des anges unit le papier, et dont les doigts dévots ont usé l'armoirie. Livre mignon, vêtu d'argent sur parchemin, l'un de ces fins travaux d'ancienne orfèvrerie, où se sentent l'audace et la peur de la main, j'ai trouvé cette fleur flétrie. On voit qu'elle est très vieille, au vélin traversé, par sa profonde empreinte où la sève a percé. Il se pourrait qu'elle eût 300 ans, mais qu'importe, elle n'a rien perdu qu'un peu de vermillon, phare qu'elle eût vu tomber même avant d'être morte, qui ne brille qu'un jour, et que le papillon, en passant, d'un coup d'aile emporte. Elle n'a pas perdu de son cœur un pistil, ni du frêle tissu de sa corolle un fil. La page ondule encore où sèche la rosée, c'est son dernier matin. Mais il y a d'autres pleurs. La mort, en l'accueillant, l'a seulement baisée. Et, soigneuse, n'a fait qu'éteindre ses couleurs, mais ne l'a pas décomposée. Une mélancolique et subtile senteur, pareil au souvenir qui monte avec lenteur, l'arôme du secret dans les cassettes closes, révèle l'âge ancien de ce mystique herbier. Il semble que les jours se parfument des choses, et qu'un passé d'amour est l'odeur d'un sentier où le vent balaya des roses. Et peut-être, dans l'air sombre et léger du soir, un cœur, comme une flamme, autour du vieux fermoir, s'efforce, en palpitant, de se frayer passage. Et chaque soir, peut-être, il attend l'Angélus, dans l'espoir qu'une demain viendra tourner la page, et qu'il pourra savoir si rien ne reste plus de la fleur qui fut son hommage. Eh bien, rassure-toi, chevalier qui partait pour combattre à Pavie ne revint jamais. Ou page qui, tout bas, aimant comme on adore, fit un aveu d'amour d'un Ave Maria. Cette fleur qui mourut sous des yeux que j'ignore, depuis les 300 ans qu'elle repose là, où tu l'as mise, elle est encore.